Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 3, a neu 22 pan 30 ciang. Tua ciangin Jerusalem khuapi pan a hong paisuk Lai Siangtho siamte in, "Ama sungah Beelzebul lut hi. Amah in dawite kumpipa suangin dawite a hawlkhia hi," a ci uh hi. Jesu in amaute sam a, gentehna tawh thu a hilh in ah, "Koici bangin Satan in Satan hawlkhia thei ding ahi hiam? Gam khat sungah mi kilem loin a kikhen leh tua kumpi gam a kip kei ding hi. Amah le amah a kilangpang a, kikhenthang innkuan kip zo lo ding hi. Tua ahih ciangin Satan zong amah le amah kido-in a kikhen leh kip zo loin a bei ding hi. Ahi zongin kuamah in mi thahatpa hencip masa loin tua pa inn sungah lutin a neihsa lakkhiatsak thei lo hi. A hencip khit ciangin a inn a luh thei pan ding hi. Ken a man takpi kong gen in ah, mite mawhnate khempeuh le Pasian gensiatnate khempeuh kimaisak ding hi. Ahi hangin Kha Siangtho a gensiate ahih uh leh a mawhna uh kimaisak ngei lo ding hi. Amah in tawntung mawhna a bawl mi ahi hi," a ci hi. Bang hang hiam cih leh tua mite in, "Amah in khanin a nei hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai. Khristu sungah kong it thuzui ute naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho Mahkhan lian 3 a tang 22 pan 30na ciang i sim hi. Tuni sim Lungdamna Lai Siangtho in ah kipumkhatna i thupitna, kipumkhat lohna, kikhenthangna in ah bangzah ta in ah lauhuai ahi hiam cih thute ahi zongin, midangte i thu a sia in gensakna, midangte min le vang a kiam nadingin ah vaihawmna, gensiatna, thusia bawlnate in ah Pasian deihna tawh kituak lo hi cih thu tuni Topa in ah eite hong gen hi. Topa Jesu in ah Kapernaum khua kimah lungdamna thu tangko in ah a omna ah, tuni in ah Farisee-te, Lai Siangtho siamte in ah Topa Jesu i gamtatna, Topa Jesu i hekna tatnate hong encik in ah, hih bangin na lamdangte a bawlna in ah dawimangpa Beelzebub i huhna ahi hi. Dawimangpa tawh a kipawl ahi hi. Tua manin ah hih bang na lamdangte a bawl thei hi, ci-in ah ko in ah genthang in ah mipite lung patausak hi. Tuni in ah hih bang danin Topa gensia in, Topa min a siat theih nadingin ah vaihawm in, thusia bawl in, genthang in ah mipite lunghiangsak in, mipite etkhial ding, upkhial ding, sankhial dingin ah hong pau uh tak ciangin, hong gamtat uh tak ciangin Topa in ah bang gen ahi hiam? Kha Siangtho khasiasak, Kha Siangtho langpang ci-in ah hih Farisee-te le Lai Siangtho siamte tungah na gen hi. Hih mawhna in ah kimaisak ngei lo hi, na ci hi. Tuni in ah eite hih thu i lungngaih tak ciangin, mi tungah hazatna tawh ahi zongin, mi i hoihna phatna khat suksiat nopna tawh ahi zongin, eite i kampau gamtat in ah Pasian in deih lo hi. Thuman thutak langpanin, thuman thutak thei gige in, tua nu tua pa minsiat nading, tuahsiat nadingin vaihawmna bawlnate in ah Pasian i deihna tawh kituak lo hi. I Khristian nuntakna hi lo hi, cih thu tuni in ah Lai Siangtho in ah Topa i kammalte in ah eite hong phawksak hi. Tuni in ah Topa in kipumkhatna thu zong hong gen ahi hi. Beelzebub tawh kipawl in ah dawite kumpipa suang in ah dawite hawlkhia hi ci-in hih Farisee-te le Lai Siangtho siamte i kosiatna thusia a bawlna hangin Topa in ah koici bangin ah Satan in Satan hawlkhia thei ding ahi hiam? Gam khat sungah mi kilem loin kikhen leh tua gam kip lo ding hi. Amah le amah a kilangpang a kikhen thang innkuan kip ngei lo hi, ci-in ah kipumkhatna i thupitna hong gen ahi hi. Kipumkhat leng eite kiding thei a, kipumkhat leng eite kikip a, kithehthangin kikhenin i hih leh eite i tuk ding hi, i kisia ding hi. Tua in ah tuni Topa hong gen thu ahi hi. Tua mah bangin kipawlna khat peuhpeuh ah kikhenna, ki-etkhialna a om tak ciangin tua kipawlna in ah kisiat nading lam a zuan ahi hi. Eite sung mahmah ahi zongin, innkuan sungah ahi zongin, kipawlna sungah ahi zongin gal i neih leh tua gal in ah a pualama i galte sangin ah toknawi zozaw hi, hong kisiasak zo hi. Tuni in ah Topa in ah amah in kua suang in ah hih dawite hawlkhia na lamdangte bawl ahi hiam? Amah in ah Pa Pasian tawh kipawlkhawm in ah hih dawite a hawlkhia ahi hi. Pa Pasian kiang panin ah hong pai thuneihna tawh amah in ah hih dawite a hawlkhia ahi hi. Tua manin ah Topa in ah, Pa aw, kei sungah nang na om a, nang sungah kei ka om mah bangin amaute pumkhat a suah theih nadingun thu kong ngen hi, ci-in ah John a khan lian 17 a tang 21na sungah Topa Jesu in kipumkhat nading thu na gen hi. Ama sungah Pa Pasian om mah bangin Pa Pasian sungah amah om in ah amaute pumkhat ahihna tawh hih dawite na lamdangte a bawl ahi hi. Tuni in ah eite innkuan sungah, i kipawlnate sungah, i pawlpi sungah i kipumkhat ding ahi hi. I kipumkhat lohna in ah eite kisiatna, kithehthangna piangsak ahi hi. I kipumkhat tak ciang bekin Topa Jesu, Pa Pasian in a sawlpa ahih lam leitungin a um thei pan ding hi. Messiah ahih lam a um thei pan ding hi. Tua in ah Topa i gen thu ahi hi. I nuntaknate sungah khat le khat kigensiatna, thusia bawlnate tawh a kithehthangte hi loin, ki-itna, kihuaisiamnate tawh kipumkhatin a dingkhawm, a kipkhawm Pasian tanu tapate i hih theih nading tuni Lai Siangtho in ah eite hong hanthawn hi, cih phawkin i sim nuntaknate ah hanciam ni. Ki-itna, itna zungpi in kigawmna pumkhat suahna, kipumpiakna sihna za in a thahat meikuang lian pen bang hi a, a nuntakna hong piak zah dong a hong it Topa'n a pumpi nisimin hong pia hi. Jesu hong laihna nei leh pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlgi ten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Eite pumkhat suahna dingin Jesu in a pumpi tawh leitung bei dong hong ompih tawntung ding ci. Tua pumpi i san ciangin ah, amah tawh pumkhat i suak a, tua thupha eite Pasian in hong itna lahna hi. Jesu hong laihna nei leh pumkhat Mite pumkhat suahna dingin Jesu in a pumpi tawh leitung bei dong hong ompih tawntung ding ci. Tua pumpi san ciangin ah amah tawh pumkhat i suak a, tua thupha eite Pasian in hong itna lahna hi. Jesu hong lah itna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlkiten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiate muang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Jesu hong lah itna nei leng pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlkiten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiate muang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Tu-in ah kipumkhat nang thulu tawh thugenna Sia Lian Tung pan ngai ni. Pasian sungah kong it sanggam Zo vuntawite aw, melmu lo tongluan RVA Tedim Zomi Service panin Pa, Ta, Kha Siangtho min tawh lungdam takin vai kong dawn masa hi. A nungta i biak Pasian in minthanna pahtawina ngah tawntung ta hen. Tuni-in ecumenism tawh kisai-in tuucing hoih thulu guanin holim khawm dingin vai kong kho masa hi. I thubulphuh dingin Topa kammal Lai Siangtho in Lungdamna Johan a lian 10, a neu 11. Jesu in, "Keimah in a migi tuucing ka hi hi. Migi tuucing in a tuute tang dingin a nuntakna a pai thei hi," cih Topa kammal Lai Siangtho ngaihsunin kikupkhop dingin ka ut hi. Zosuan u le naute aw, Topa Jesu in ama thumang a thuzui mite a gennop ciangin tuu tawh a na genteh den hi. Bang hang hiam cihleh Israel minamte in ganhingte lakah tuu thupi sa-in na khawi uh a, a nawi sukin na na dawn uh hi. Salim pen a duh uh ciangin tuu mah go-in a na ne uh hi. Ganhing siangtho mahmah khat in ngaihsun uh ahih manin thupisak pha mahmah uh hi. Tuunamte in ham pakpak loin lam a pai ciangun a makai paina nung a zui tawntung uh hi. Lampialin mangkha le uh a kem ding, a huh ding om lo ahih manin i Topa Jesu in ama thuzui mite ka tuute a cih ciangin amah tuucing hoihpa om kei kha mawk leh a cing a kem ding om lo cih deihna tawh keimah in a migi tuucingpa ka hi hi, a na ci hi gige hi. Tua ahih manin tuucing hoih tawh kisai-in tuni-in thu nam thum tawh kong pulak khia nuam hi. Khatna ah tuucing hoih in a tuute makaih den. Pasian in Israel mite Egypt gam pan Kanaan gam zuanin a paipih laitakin a mai uhah meikhuampi tawh makai-in a nung uhah meilompi mah tawh a dal hi. Tua mah tawh kibangin Topa tuuhon cingte in hih bang danin makaih theih nadingun Lai Siangtho in hong genkhol zo hi. Lungdamna Johan Lai Siangtho a lian 10, a neu 4na sungah ama tuute khempeuh a khah khit ciangin a mai-ah pai-a tuute in a zui uh hi, a cih mah bangin tuucing hoihpa ahih leh ama tuute nuntakna ngah tham loin a nuntakna a dimtak a ngah nadingun kong pai hi. Johan a lian 10, a neu 10na sungah Topa in a na ci ngiat zen hi. Misiangtho Paul in, "Keimah in Khrist tawh kibangin ka gamtat mah bangin note zong kei gamtat mah bang danin na gamta ta un, ci-in Korintu laikhak masa a lian 11 a neu 1na sungah a kician pha mahmah in hong telgen sitset hi. Mr. John Smith in a genna ah, pastor tampite in kam bek tawh thu a hilh uh ciangin pawlpi mite in thuak zo lo uh a, amau deih dan bangin amau mah hong nungta phot le uh pawlpite in a nungdelh pah lel ding uh hi, a na ci hi. A nihna, tuucing hoih in tuute nuntak nading le khan nadingin an vak. David kumpipa in hih bangin a na at hi. Topa in tuu bangin kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Lo nona munah keimah hong lumsak a, tui kiangah kei hong paipih hi. Ka nuntakna tha hong dimsak a, ama min adingin thuman lampi ah kei hong khai hi. Late Lai Siangtho lian 23 neu 1 pan 3na sungah a na cih mah bangin Pasian siampi tuucingte in zong a tuute uh ahi pawlpi thuzui mite khantoh nading le thahat a kipumkhat nadingun limtak vakin khoihin kemin cingin a khansuah nadingun kisam pha mahmah ahi hi. Leitung pilna, hauhna, ngaihsutnate bek tawh hi lo, a cidam pha mahmah ahi Topa tuu pawlpi thuzuite a suah theih nadingun Topa Jesu si le sa tawh kha an hoihtak a vak banah Pasian kammal Lai Siangthote tawh hanthawnin sakramentu tuamtuamte tawh thupha pia a nuntak nuamtak tawh a nuntaksak theih tak ciangun tuucing hoih khat i vaipuak a sem zo ahihna hong kilang ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa Jesu kammal in mite in an bek tawh nungta loin Topa kam sung panin a pusuak thu khempeuh tawh a nungta hi. Lungdamna Mate a lian 4 a neu 4, Thuhilhkikna Lai Siangtho a lian 8 a neu 3na sungah a cih mah bangin Salan atpa in zong hih bangin a na gen beh lai hi. Nangma thute khum mahmah a, khuaizu sangin khum zaw hi, ci-in Late a lian 119 a neu 103na sungah a cih banah, na thu in kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi, ci-in Late a lian 119 a neu 105na ah na gen beh ngiat suk pah hi. A thumna, tuucing hoih in a tuute liammate hoihtakin a bawlsak hi. Topa kammal Lai Siangtho sungah keimah in a mangte zongin a lampialte kaikhawmin a liamte a liamma tuamsakin a cinate damsakin a cidam a thahat sate zong a kibangin ka en ding hi. Keimah in a manin a gamta tuucingpa ka hi hi. Ezekiel Lai Siangtho a lian 34 a neu 16na sungah Topa Pasian a cih mah bangin tuhun laitak ei Pasian tuucingte in ei le ei ciat ki-et kik pha in a mang tuute zong kikin a lampial tuute tuuhuang sungah koih kikin Pasian deihna le pawlpi hong hilhna om mah bangin a liam a bai a cidam lote Topa Jesu zatui zahate tawh panmun la-in i puahphat kik tak ciangin tuucing hoih khat i vaipuak thupi manphatnate i telsiam pan ding hi. Pasian tuunote a cingpa adingin itna, hehpihna le lainatnate lahkhiat nasemna in thupi in laigil pha mahmah ahih bangmahin a ba het lo nasep thupi mahmah khat ahi hi. Topa in a it mite thu a hilh mah bangin tuucing siampite in a thuzui tuunote tungah kha nuntakna tawh kisai-in a kisam bang danin thu a hilh ding uh ahi hi. Paunak a lian 3 a neu 12na sungah a cih mah bangin hih bang dan a sem nuam lote in a kicialtawm tuucingte hi kha ding uh a, ama angsung bek khualin metna bek ngaihsunin pawlpi mite kitawngsakin, kikhenthangsakin, kitelkhialsakin, kimudahsak uh ahih manin hih bang mite Topa Jesu in tuuvun silhin nge lungsim pua thuhilhte kingaihsun un, ci-in Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 7 a neu 15 sungah kiciantakin hong telgen khia khin zo hi. Zo vuntawi sanggam u le naute aw, tuucing hoih khat i neih ding teh i neih kei mawk zenzen a leh a kicial tawm tuucingte i kha ding hi. Tua ahih manin i gensa thu nam thumte tungtawnin ngaihsunin tuucing hoih i vaipuakte nei a, a cing a zang siam pah dingin Pasian tuunote a cing a kem khempeuhte tungah phawkin a telsiam pah dingin le tuni a za a ngai khempeuhte Zovun Tawi Lia le Tangten zong a telsiam pah dingin Kha Siangtho Pasian in thupha hong pia kim ciat. Topa in Moses kiangah siampih a sep theihna dingun amaute siangtho namtui sathau nilh hi. Amaute siangthosak in ci. Tua tawh kibang sathau nang bawl in, a nilhsak mite Pasian in a mite pan ka khenkhia ding ci. Late Lai Siangtho sungah hong hilh sawltakte tawh kizom siampihte i kha thahat nang sathau siangtho nilh ding Lai Siangtho hong hilh. Tua in lungdamna kipakna le i liammate panin damna Kha Siangtho vangliatna hong pia. Jesu min tawh baptisena ngah Samaria mite in Kha Siangtho ngahna ding Peter le John in hong gen, Pasian ta za ngahsak hi. Pasian ta za ngahsak hangin ah amaute kha thahatna ding sathau siangtho nilh kisam hi. Tua tawh kibang sathau dang bawl in, nilhsak mite Pasian in a mite pan ka khenkhia ding ci. Tua in lungdamna kipakna le i liammate panin damna Siangtho vangliatna hong pia. RVA a ngai u le naute, Mother Teresa le kiniamkhiatna nam 15 cih thu hong hawmsawn nuam ing. Mother Teresa le kiniamkhiatna nam 15. Mother Teresa hong hilh kiniamkhiatna nam 15te in, khatna, nang thu ahi thei zahin pulak kei in. Nihna, nang nasep, nang vaite bek lunglut inla, midangte thu ah buaise kei in. Thumna, thu theihnop luatna pelh in. Lina, midangte sung thu ah kihelse kei inla, buaise kei in. Ngana, na heh nadingin hong bawl mite lungduai takin sansiam in. Gukna, midangte hong simmawhnate na lungsim sungah sawtpi kemin lunggim kipia kei in. Sagihna, midangte hong thuhilhnate nang na man leh zong lungduai takin sansiam in. Giatna, nang deihna sangin midangte deihna masak zaw in. Kuana, Mite simmawhna bawlsiatnate sansiam in. 10na, mite hong thupisim lohna, hong awlmawh lohnate zong sansiam in. 11na, na nungzang pan tem tawh hong kidot le zong nuihsan in. 12na, mite hong pimuhna, phatna ngah nading zong seh kei in. 13na, nang zaliatna le gamtat hoihnate muang kei in. 14na, thu kikupna ah nang gen man mah taleh midangte muhna le ngaihsunnate sansiam in. 15na, nasep teel ding a om ciangin a niam pen le a haksa pen teel masa den in. RVA Service panin Zomi Tedim Tongluan tawh lungdam thutangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topan thupha namkim hong pia ciat ta hen.